Sopite ho, tunia isei diu thusim ahile, Koubru le Khoikol thilhate kidouna ahi. Hiche thusim hi Salam Patong khoa um kaloi khat in eihin thot ahin, ama jih bangbanga kahin sei ding ahi. Hiche thusim hi masanglai thusim ahin, tehse hon eina seipeh u Khoikol thilhate thusim ahi. Masanga chun in le lou ana tampon, hijeh chun thilha ho hi ana hat lheh uvin ahi. Hiche Khoikol a kolsong ho chu akangin, chule kolkom a chun kho khat aumin, khosunga chun themgao khat ana umin ahi. Hiche themgao pa chun thil ahung lhung ding ana he masa jin, hijeh chun khosunga mite koma chu hitobang thil hung lhung ding ahi ti ana seipeh masat jin ahi. Hitobang chun Koubru te toh Khoikol te kidou ding chu themgao pa chun ana he masa tan. Aman jong akhote koma Koubru le Khoikol te kidou ding ahiuvin, hijeh chun neh le chah atam thei pena kikholsa koi uvin, akidou tengule koima neh hol poh thei i umlou diu ahi, atin ahi. Themphupa sei bang chun Khoikol te toh Koubru te chu ahung kidou tauvin ahile, hui le go hattah ahungin, keh akhen, hitichun hapta khat hapta ni lang hi koimacha khosunga miho chu apam poh thei aum tapouvin ahi. Khoikol lhang chu mei ajingin, alhang chu mu theilou khopin meibolin atomin, huigin ho chu anasa lheh jengin ahi. Phat chomkhat jouvin hui le go jong athip tan, Khoikol lhang jong atheng set tan ahi. Themphupa chun, Koubru ten agam achudoh jou pouvin akinungle tauve atin, chule Khoikol a kona tui hung longdoh chu thisan long abang jenge atin ahi. Aumdan hi Koubru te hin Khoikol lhang hi ahin chu uva, achudoh joulou phat uva hi kinungle kit dan u ahitai. Kum ahung cheche in, khosunga chun incheng lou bol mi ahung tam deudeu in ahile, Khoikol a kolsong ho jong chu masanga akang bangin akang tapon, akom lah a goma chu song akhen uvin sum holnan ahin mang pan tauvin ahi. Hiche kol noi a chun song len tahtah, song khet thei ding tamtah aumin ahi. Nikhat hi pasal nin kol noiya song len ho chu joh dingin agakhen lhonin ahile, jana amangin kola thilha ho chu ahung uvin, ipi dinga ka toilet ho, ka in ho nakhet set u ham, avela nahin bol kit uva ahile, nathi diu ahi, ahin tipeh uvin ahi. Phat chomkhat jouvin kola kolsong ho chu Meitei hon ahin kichoh uvin, apohdohna dingin lampi ho asem pan uvin ahi. Lampi ahin sem chai tauvin, hichun amahon jong kolsong chu kap keh ding ati uvin, agam nei ho koma thumna lai katna abol uvin ahile, hiche kola agam neite thilha ho chun ahin phalpeh tapouvin ahi. Hiche phat chun Meitei hon jong kol kom lah a, gom lah a chu song akilhoh tauvin ahi. Hiche ni a patnin kola kolsong ho chu ahung kang deudeu kit tan ahi. Nikhat hi hiche kol khel jep ma goma song kai ji gari khat hi nilhah khojin kona hi ahung kile in ahile, kol ahin phah uva hi anung langa tou pasal khat hin kol chu aga ven ahile, kol a kon chun window a min eihin ve bangin mi khat in asam sao, asam bu thet thut in amel hoitah a kimuchen theilou khat in eihin ve e atin ahi. Hitichun kum le lha akihei jingin ahile, tulang ahin hiche kol chu khuti behseh a masang bangin aum tapon, imacha thu jong akija kha tapon ahi. Thusim chan chun akichai tai.